i narodni guslar Saša Laketić. Da se spomenemo, ej, gdje sjedimo da se veselimo. A po jednu pjesmu da brojimo o starome vaktu i zemanu, ej, o junaštvu i o Megdanu. Pod stoljetnim maslinama šatori se srpski bijele, pod njima se odmaraju srpske čete preživljele. Šatori su mala kuća, ali za sve mjesta ima. Savio se drug do druga, pa je tako toplo svima. Samo jedan momak mladi, tužna oka, bljeda lica, sjedi tužno, neveselo, sred pjesama pošalica. Pa svi njega zadirkuju i sa njim se svako šali. Pitaju ga što je tužan, pitaju ga za čim žali. Daj, olakšaj srcu tugu, povjeri nam tajne svoje. To će divna priča biti, pričaj, brate, Radivoje. Radivoje mahne rukom, ispunit ću vašu želju, ali to će i kraj biti vašoj šali i veselju. Žalosna je moja priča, a nesrećna sudba moja. To je bilo posle onog na Moravi ljutog boja. Neprijatelj
prijatelj bješe jači, mi mora samo dalje ići. Ja riješih na rastanku, časom svojoj kući sići. Kuća mi je pokraj puta i ja stegoh pušku bolje i ponijeh 2 bombe ako dođe do nevolje. Stigo kući, ali kasno, tamo bjehu već Bugari. Eno prve strašne slike obješen mi otac stari, a kada sađoh malo niže, sva u krvi majka leži i ranjenim glasom viče: Radivoje, sine, bježi. A kada na prag tada nastupih, poluđeti tada htjedoh. Pokraj moje mrtve ljube leži naše mrtvo čedo i ono se nevinašce sada rastalo s ovim svijetom. Vidio sam da je bilo probodeno bajonetom, a u drugom kraju sobe gdje ikona stoji stara, kao da su u gostima vino pije 6 Bugara. Tad mi krvca zali oči i ja jeknuh iz dna grudi: Oprostite, mile duše, upakao vi ne ljudim. Pa ubacih 1 bombu posred one rulje klete i ni jedan od Bugara ne uteče od osvete. Radivoje presta s pričom, pod šatorom tajac nastan. Niko ništa ne govori, dah svakome tada zastav. Samo 1 časak posle povikaše svi iz glasa: I mi ćemo s tobom, druže, ej, osvetu svakoga časa.